Nyob zoo sawv ntxov rau kuv cov FC sawv daws. Tau peb no ntuj los los nag thiab tsis tau khoom dib qaib li, huam qaib tshaj plaws li lawm. Peb dib tag kis xwb tab sis mas qaib tsis qua thiab ces qua tsawg tus ces deb deb xwb ces nkees mus na. Ces tsis laib dib qaib li xyoo no. Xyoo no dib qaib zoo li npau suav xwb thiaj dhau caij tsoom peb sawv daws. Hauj lwm thiab ces tsis khoom mus kov qaib dib qaib li ces zoo li npau suav xwb. Ib pliag ntshis xwb twb yuav dhau caij dib qaib thiab. Dib tsis tau tus qaib los noj li xyoo no. Muaj cov qaib zoo muag nej tag thiab ces tshuav peb tug cov niag qua los dib xwb ces lawv kuj nqa nqa mus dib dib kuj tau tau thiab tab sis mas tsis tuaj npaum cas lawm. Ces tsis muaj qaib dib thiab ces lam nqa tej niag ua dog dig mus dib xwb. Yuav tsis khoom li thiab. Ib pliag ntshis xwb ib tsoom phooj ywg twb yuav dhau caij qaib, kho siab kawg sua. Txoj kev laij ua si no mas, yog koj tau laij mas yeej xav laij lawm li xwb na. Yog koj tsis laij no ces zoo li ib hnub nkees nkees ces koj yeej tsis xav laij li thiab. Yog koj mus tau ib tag kis los yog mus tau ib hnub ces koj yeej xav mus lawm li thiab na. Txoj kev laij no sij hawm dhau ceev tiag tiag cov phooj ywg sawv daws. Ib xyoos no zoo li sij hawm tsis ntev kiag, ib pliag ib pliag xwb dhau ib xyoos lawm. No nyob kuv txoj sia tsis ntev kiag na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ua tsis tau ib yam dab tsi tseem ceeb li thiaj tag yus a nyub kas lawm. Tej niam tej txiv los luag twb ncaim yus thiab. Sij hawm luv kawg nkaus na. Peb cov neeg nyob no yuav tsum sib hlub na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Los muab tej niag qaib no coj los saib thiaj li kaj siab rau txoj kev nyuaj siab thiab kev mus laib hav zoov dib qaib tsam qhov yuav tau li, tsuas mus kom tau nram tau yus txoj kev ntshaw thiab yus txoj kev nyiam thiab kom yus kaj siab xwb, kom soj ntsuas nyob xav ntau ntau yam. Koj mus dib qaib laij ua si lawm no ces koj los txog sab sab ces zoo li koj tsis paub xav txog dab tsi lawm, koj los pw ces tsaug tsaug zog. Yog hais tias koj pheej nyob xwb no ces zoo li yus muab xav ntau ntau yam ces zoo li ua tsis tsheej yam dab tsi na, muaj kev nyuaj nyuaj siab ntau yam na. Yog mus dib qaib lawm ces tseem laib tsis laib los koj tau tawm mus ces zoo li yus ho kaj siab zog me ntsis. Yus tsis nco qab yuav xav txog dab tsi txhawj txog dab tsi li, rau koj tau mus ncig daws ces kaj siab lam hlwb ua si xwb os peb cov phooj ywg na. Xyoo no ces tsis khoom dib qaib li ces tsis tau qaib los noj ib tug li. Lam tu tau coj los quab mloog thiab coj los saib, tsom nej sawv daws tau saib xwb na. Lub xyoo no kiag ces kuv yeej tsis tau tus nyuam qaib los yuav li thiab. Ces tau ntau zog kawg tiam sis mas tsis hlob li na, xyov yog cas lawm kuv cov qaib. Xyoo no tsis muaj hmoo tu qaib li na, tu tsis tau qaib li os. Muaj plaub tsib tug poj tab sis mas yeej tsis tau ib tug qaib yuav li. Tsis muaj hmoo tu qaib li tsoom phooj ywg sawv daws. Hmoov yug tsiaj tag lawm, ces ntshe tu tsis tau. Poj qaib yeej raug kawg tiam sis mas raug los txog los kub tsis loj li lawm na. Xyov nws ua li cas lawm. Ces ntshe tsis muaj qaib los tsom peb sawv daws tau saib li na. Thiaj los txiav tej niag duab qub no coj tham pem ua si rau peb sawv daws tau mloog laug caij laug nyoog laug hnub laug hmo xwb. Los nej txhob xav li cas na ib tsoom phooj ywg na. Leej twg muaj vib thi tham li cas tham qaib li cas los zem los tham tuaj rau peb tau mloog ua si na. Nyob nrog tej qaib no, pom tej duab qaib qub no xwb ces zoo li yus kab kab siab tas zog na. Xyoo no kuv mas poob peev los ntau tshaj plaws xyoo no. Zoo thwm yuav qaib thiab, qaib los cais rau nej sawv daws thiab, los txog los tseem tuag aw thiab. Khuv xim thiab mob hlwb dhau, cas tsis tau tus nyuam qaib rau nej sawv daws tau saib na. Tab tom caij tom tsev thiab tab sis mas ntshe lub caij no tso tau lig zog lawm, xyoo tshiab ntshe yuav tsis laib dib. Ces lub caij no ces txog lub caij qaib hawj no ces kuj zoo dib thiab tab sis mas nyob tsis npaum li koj tso thaum lub ob hlis peb hlis, peb hlis, ob hlis peb hlis ntawd na, peb hlis, ob hlis peb hlis ntawd mas tab tom zoo tso, tso tau ces txog lub caij dib no ces kaum tawm tab tom ua teev keem ces tab tom zoo dib xwb tsis zoo suab li lawm. Lub caij no mas tso mas lig zog lawm, qaib dib tso mas tab tom haum thiab qaib dib. Qaib dib mas nws loj zoo zog thiab nws hawj sai zog, ces koj tseem laib dib, yog koj tso qaib xiab no ces tsis laib dib, nws lig zog. Txog lub caij no ces thiaj li rov tau dib. Qaib xiab no nws hawj tsis tshua hawj zoo na ces nws tsis tau dib na. Qaib dib mas tso caij tas nyaj tseem laib dib na. Qaib tuag tag tsis muaj qaib zoo los cais li cas los cais thiab niag ua do dw. Kuj quas zoo yeej dib tuaj thiab tiam sis mas tsis tau coj mus sim ntau ntau, kuj dib laib pab mas tsib rau tus thiab tab sis mas tsis tau muaj sim kom txaus txaus seb tuaj li cas tiag. Sim ua peb qhov chaw seb nws puas tuaj na. Kuv mas dib tsis laib tiam sis mas lawv coj mus dib laib xwb. Cov niag tub lawv coj mus sim dib kuj dib dib laib, ces lam muab tso na. Kuv tus lau dib tuaj tuaj tuag lawm ces tsis muaj qaib los tsom saib ces tsis tau nyuam qaib li. Tso tau ob zag xwb tseem tuag tas thiab, lau los kuj tseem tuag thiab, niag poj los tuag thiab. Khuv xim tiag tiag. Yuav li yuav, qaib yuav coj los tso me nyuam, yuav kis tsawv los thiab, tseem tuag thiab mob hlwb tshaj plaws. Txoj yus nyiam nrog ces kawg xij xwb. Xyoo tshiab no leej twg muaj qaib dib li cas xa tuaj saib na. Kawg tias tau ib ntus no ces kuv tsis muaj ib yam dab tsi tso li na. Ces kuv FC los yog cov xub mus tej nqes tag li tsoom phooj ywg sawv daws. Qaib tuag aw thiab ces ho yog mob hlwb dhau. Tej qaib no ntxub dhau lub niag ntuj no, txawj tsim txhua yam rau lawm. Tsim zoo los muaj, tsim phem los muaj, zoo li cas los muaj tag li, nkees dhau. Kuv yog ib tug neeg nyiam tsiaj na, nyiam aub nyiam qaib. Yog tas los kuv tu qaib sib ncaws na, tu qaib sib ncaws, tu tau muaj peb xyoos plaub xyoos, tsis loj cov phab nyaj no ces kuv ib siab nyuam lawj kiag ho los tu qaib dib na. Ho los tu qaib dib ces tus qaib dib no tuag thiab los tuag tsawg zog, tsis tshua npaum qaib sib ncaws. Qaib sib ncaws mas nws nyob hauv av xwb ces tuag ces tuag tag nrho. Ho qaib dib no ces cov muab khi saum nqaj no ces nws dim xuas ntau. Cov nyob hauv av yus pheej muab tso pauj los yus pheej muab tseem me tsis tau khi li cov ntawd ces thiaj nyuag tuag zog. Cov loj loj lawm, poj loj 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 es koj muab khi lawm no ces nws ho dim ntau, ces ho zoo tu zog. Ho qaib sib ncaws no ces tsis zoo khi ces koj yuav khwb xwb ces yog kis ib tug ces kis tag pab ces tuag tas li. Kuv kheev tu qaib sib ncaws los lawm, kuv tu tau coob tshaj plaws, tu tau yuav ntau ib ob puas tus qaib. Cov laus tab tom zoo plig thiab zoo sib ncaws. Phab nyaj los ces tuag tag du lug ntim tau ob hnab peb hnab sawv nqa pov tseg, mob siab tiag tiag. Khuv xim tshaj plaws tsis tuaj ib tug noj. Tseg seb nws puas ntaus zoo thiab nws puas muaj leej twg yuav na. Khuv xim tsis kav tua noj li na, ces phab nyaj los muab tua noj tas li. Khuv xim tshaj plaws. Kuv ces mob siab kiag zaum ntawd los ces kuv ua ib siab tsis tu qab thaij li, tsis tu qab sib ncaws li na. Zoo li yus cia li tag kev cia siab na ces yus cia li tsis muaj siab tu qaib, ces kuv cia ua siab nyuam lawj qab sib ncaws xwb. Nyuam qhuav muab tshem tawm kiag xyoo tsaib no xwb, tsaib no lwm tshuav ib tug lau nyuam qhuav muab tua noj kiag. Ces tag nrho tsis muaj nim lawm ces ua ib siab los tu qab dib xwb. Qab dib los ces xyoo no cia li tu tsis laib li thiab, tso tsis laib me nyuam los saib thiab yog cia li tsis xav tu qaib li thiab. Ces yus muaj kev nyuaj siab, qaib muaj kev nyuaj siab no yus thiaj los cas qaib tsis qab siab, noj qhauv qaib tsis loj li thiab. Yus kuj muaj kev nyuaj siab, qaib los kuj muaj kev nyuaj siab thiab ces xyoo no kuv txiv xiam thiab ces nyuaj siab thiab ces tsis paub ua yam dab tsi li ces zoo li hlwb puas tas li. Ntshe qaib yooj yam yus thiab, qaib los nco nco tej laus thiab ces ntshe qaib cia li tsis loj thiab cas. Tej laus mus ntshe tej laus muab nqa tas, muab koob hmoov nqa tas mus lawm ces cia li tu tsis laib lawm. Chim siab los chim, tu siab los tu ho, muaj ntau yam nyuaj siab dag lawm tsoom peb xyoo no. Ua dab tsi los tsis tsheej li, yuav laus deem xiam thiab ces haj yam mob hlwb thiab. Ces tu qaib tsis tsheej rau peb sawv daws li xyoo no. Muaj kev nyuaj siab ntau yam dhau lawm. Khwv nyiaj los yus yuav khwv ho, hauj lwm hauv vaj hauv tsev los yog yus thiab xwb ces nyuaj ntau ntau yam ces xav tsis thoob yam dab tsi li ces tsis muaj siab los tu qaib rau peb sawv daws li. Qaib tsis loj li thiab. Ntu no roj kev kev lawm thiab. Xyoo yuav los no xyov peb puas yuav tau muag qaib lawm kuv cov kwv tij sawv daws na. Nej cov kuv los tas li yuav qaib ntawm kuv ces xyov xyoo yuav los no xyov tias peb puas tau pom qaib li. Nqa tsheb kis dhau thiab ntshe tsis pom qab cas li los. Yus xav qaib nej los ntshe yuav nqa tsheb yuav kis thiab. Pheej yig no ua no kis tag lawm thiab. Ntu no yuav ham cov ib hnab 550, 550 thiab 4 xees tawm, tej ntawd los pub nyuam qaib nkaus xwb. Ham ces kis tiag tiag li xyoo no na, nyoo li os, pub tsis tau li, pub tsis tau ham rau qaib noj li. Ntshe ua tej laus thaum ub pub txhuv pub los dig li ntawd tso qaib laib qaib noj qaib xwb, nws los ces mam pub li ntawd xwb. Tsis lob li, ham kis rau tsoom phooj ywg. Kis tiag tiag li ho xyoo no na, ham ces kuv nyoo li lawm. Puag xab mais thaum kuv tseem tu qaib thaib mas ib hnab no yog 50 tawm txhiab, hais 150 tej ntawd, twb them kis tshaj. Tab thaum ntawd tseem muaj cov ham khoom thev pub me nyuam qaib tseem loj loj zoo zoo. Zaum no ces ham kis lawm twb cov niag khoom pom, khoom cuav, pub tsis loj, nkim nyiaj tshaj plaws. Pub qaib tsis noj li, noj tsawg tsawg, qaib lam noj tab sis mas qaib mas yuag li yuag. Kuv ces cia li nyoo li thiab. Txhua yam no hloov pauv mus tas li os. Yus lub siab lub ntsws los hloov pauv tas li. Thaum me nyuam yaus nws muaj ib qho, thaum nto hluas nws muaj nws ib qho, thaum koj yuav poj niam no lawm nws muaj nws ib qho lawm, hloov mus deb, sib pauv tas li. Siab ntsws los pauv tag, sij hawm los pauv tag, khawv khoom los pauv tag. Txhua tsav txhua yam no cas txawj sib txawj hloov mus li no li. Sib nyob twj ywm qhov qub seb zoo li cas. Tsis pom qab yuav hais li tsoom phooj ywg tsoom kwv tij sawv daws. txhua tsav txhua yam no ces nws yeej muaj tus tsim muaj tus kav ces ntshe lawv muab kho tas tshiab li. Lub ntuj no yuav kawg lawm tiag ib tsoom phooj ywg. Kav tsij rau siab na, peb cov nyiam qaib dib qaib cuab, rau siab dib qaib, rau siab laij hav zoov ua si. Yuav txog lub caij lub nyoog lawm ces yuav tsis tau ua dib na. Yuav muaj dab tsi yeej meem ua, yuav muaj nyiaj xav tau qaib dib zoo los yeej meem yuav li ntag na. Lub ntiaj teb no yuav kawg lawm na. Nyiam yam twg yuav yam ntawd ntag. Ua kom yus kaj siab, kom yus zoo siab xwb na ib tsoom phooj ywg na. Lub ntiaj teb no tsis tos yus na, yuav kawg sai sai lawm. Muab saib mus saib los xab maim no txawv lawm ntau yam heev. Yam tsis kheev muaj los muaj tuaj, yam tsis kheev pom los pom tuaj na. Lub ntiaj teb no yuav kawg lawm tiag. Leej twg xav ua dab tsi los yeej meem ua. Peb cov ib yam li peb cov nyiam qaib dib no los leej twg nyiam tus twg thiab quav rau siab ces yeej meem yuav ntag. Kav tsij ua kev kaj siab yus ua ntej ntag na. Kaj siab thaum tseem muaj txoj sia nyob thiab pom lub ntiaj teb no txawv li no xwb. Leej twg ua tsis tau li qhov yus nyiam ces dhau qhov no mus ces yuav tsis laib, tig rov qab tsis laib lawm ib tsoom phooj ywg lauj. Li ntawd tham mus tham los los tham ntau xwb ces npaj siab xyoo tshiab no seb tso puas tau qaib li cas los tso rau peb sawv daws tau saib. Kuv cov FC los cov phooj ywg, cov niam cov txiv sawv daws nyob hauv YouTube no, leej twg los pom ces ho pab los caum kuv thiab na, pab los tiv tam rau kuv thiab. Tus yuav qaib li cas los sau ntawv tuaj na, xyoo tshiab yuav los no seb puas muaj qaib los muag rau nej lawm. Cov noob qaib zoo zoo thuam tas thiab ces ntshe tsis muaj noob qaib zoo rau nej li thiab. Xyoo no muaj muag cov qaib dib tuaj tuaj rau nej tas txhua tus. Tseg tau tib tug tuaj tuaj ntawd coj los tso poj no tseem tuag thiab ces, xyoo tshiab no seb puas laib qaib tuaj li cas rau peb lawm. Cov phooj ywg sawv daws nej caum kuv yuav qaib no nej txhob hnov qab na, kav tsij los tiv tam kuv thiab, los caum kuv tham lus ua si thiab los saib tej thaum muaj qaib kuv tso rau peb sawv daws tau saib. Lub caij no tus twg rau siab los kuj yuav tau, coj mus cuab los kuj tseem laib na, cuab kuj tseem laib ho coj mus tso me nyuam los tseem laib na. Leej twg xom cai li cas los sau ntaub sau ntawv tuaj na, tsis yuav los noog, lam sib noog moo, txhob sib hnov qab xwb lam sib noog moo na. Caum kuv seb puas muaj qaib tshiab los tso rau peb saib. Seb puas raug nej siab lawm, nej ho pab kuv yuav thiab, tej nquag tu rau nej coj mus dib na. Yog nej tsis pab kuv yuav thiab ces ntshe kuv yuav tsis nquag tu, ntshe kuv yuav yuav los dib yam nej los dib thiab xwb na. Ces kuv yuav tsis muag rau nej thiab ces kuv yuav yuav coj los dib thiab xwb. Ntshe yuav tsis tu ces saib tus twg yus nyiam ces mas yuav coj los dib kiag xwb. Dib tsis tuaj ces tua noj kiag ces yuav tus tshiab xwb na. Ces tus qaib no nyuaj kawg nkaus li thiab ib tsoom phooj ywg na, tsis yooj yim kiag. Qaib dib no yog yam tsiaj tu nyuaj kawg thiab. Nws me me quav ces tus nyuaj nyuaj na, tsis loj zoo na. Ntev koj tus puaj heev zoo xwb los plaub hlis, plaub hlis ces nyuam qhuav zoo hu plig. Plaub hlis ces nyuam qhuav zoo hu plig ces tsib hlis ces tab tom pib qua zawv. Tab kuv cov qaib mas kuv yeej tos tiag tiag los kuv mam ntes khi thiab. Thiab cov qaib me kuv tsis tau muag li, kuv xav muag cov qaib loj, kom qua yuav paub suab tias qua li cas li cas, thiaj muaj suab xa rau lwm tus mloog thiaj nyiam. Muag cov me me tsis tau qua no ces yus tsis pom qab hais nqe thiab ib qho los yus tsis mob cai tsam quab tsis zoo na, ces tsis tshua tau muag cov ntawd. Li ntawd na, leej twg los mloog tas lawm ces pab nias ntiv tes rau kuv thiab, thiab los nias lub tswb thiab tiv tam kuv thiab na, kuv thiaj muaj siab tu qaib dib rau peb sawv daws tau coj mus dib coj mus cuab na ib tsoom phooj ywg sawv daws, los yog kuv cov kwv tij neej tsa nyob hauv YouTube sawv daws na. Txuas ntxiv no thov kom nej sawv daws tsuas ntsib tau kev noj qab nyob zoo xwb na. Kuv ces tsis noj qab nyob zoo li no, kuv cov qaib tuag tuag aws thiab, ces tsis noj qab nyob zoo li na. Thov kom nej sawv daws noj qab nyob zoo, tu qaib los kom tau coob coob na. Ntawd sib ntsib dua na.